Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Keluaran 10 ayat 9, firman Tuhan menyatakan, jawab Musa, kami hendak pergi dengan orang-orang yang muda dan yang tua, dengan anak-anak lelaki kami dan perempuan, dengan kambing domba kami dan lembu sapi kami. Sebab kami harus mengadakan perayaan untuk Tuhan. Sahabat semua, dalam Keluaran 10 ayat 8 hingga 11, kita membaca perbincangan yang menarik antara Musa dan Fir'aun. Setelah beberapa tulah menimpa Mesir, Fir'aun mula berunding dengan Musa. Dia berkata, pergilah, sembahlah Tuhan, tetapi biarlah yang lelaki sahaja pergi. Fir'aun mahu mengizinkan sebahagian daripada umat Israel pergi, tetapi tidak semua. Wanita dan anak-anak mesti ditinggalkan. Namun Musa dengan tegas menjawab, kami akan pergi dengan orang muda dan orang tua kami, dengan anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan kami. Sebab kami harus mengadakan perayaan bagi Tuhan. Disinilah kita melihat hati Tuhan bagi setiap keluarga. Tuhan tidak mahu hanya sebahagian, tetapi seluruh keluarga diselamatkan dan beribadah bersama. Iman tidak boleh dipisahkan daripada keluarga. Fir'aun coba menanamkan idea bahwa menyembah Tuhan hanyalah urusan orang dewasa. Sementara anak-anak dan keluarga boleh ditinggalkan di belakang. Tetapi Musa tahu penyembahan sejati melibatkan seluruh isi rumah. Dalam kehidupan modern hari ini, godaan yang sama masih ada. Kadang-kadang kita membiarkan diri aktif dalam pelayanan, tetapi anak-anak tidak diajar mengenal Tuhan. Kita rajin ke gereja, tetapi rumah kita tidak dipenuhi doa. Musa mengingatkan kita, keselamatan bukan untuk individu semata-mata, tetapi untuk seisi rumah. Ibu bapa bertanggung jawab memimpin keluarga kepada Tuhan. Musa menegaskan bahwa semua harus ikut. Orang muda, orang tua, bahkan anak-anak. Ini menggambarkan peranan ibu bapa sebagai pemimpin rohani dalam rumah. Ibu bapa bukan hanya menyediakan makanan jasmani, tetapi juga makanan rohani bagi anak-anak mereka. Keluarga yang kuat tidak dibangun hanya dengan pendidikan tinggi atau ekonomi yang stabil, tetapi dengan dasar rohani yang kukuh. Tugas utama ibu bapa ialah membawa anak-anak kepada pengenalan akan Tuhan. Ajak mereka berdoa, membaca firman, dan libatkan mereka dalam ibadah. Kita tidak boleh menyerahkan tanggung jawab rohani anak kita kepada sekolah, gereja, ataupun pendeta sahaja. Tanggung jawab pertama ada di tangan kita sebagai ibu bapa. Jangan biarkan iblis menahan sebahagian daripada keluarga kita. Fir'aun melambangkan kuasa kegelapan yang mahu menahan sebahagian daripada umat Tuhan. Dia berkata, pergilah, tetapi biarkan anak-anak tinggal. Begitu juga hari ini. Musuh jiwa kita ingin menahan keluarga kita, supaya ada yang tersesat jauh daripada Tuhan atau tidak mengenal keselamatan. Sebagai orang percaya, kita tidak boleh berdiam diri. Kita harus berjuang dalam doa bagi keselamatan setiap anggota keluarga kita. Jangan puas hanya karena kita sudah selamat. Berdoalah supaya suami, istri, anak-anak, dan cucu juga mengenal Tuhan. Keselamatan adalah warisan paling berharga
yang boleh kita tinggalkan kepada generasi selepas ini. Ibadah keluarga adalah tanda kesatuan dalam iman. Musa berkata, kami harus mengadakan perayaan bagi Tuhan. Ini menunjukkan bahwa penyembahan kepada Tuhan adalah perkara yang dilakukan bersama dan bukannya bersendirian. Ibadah keluarga, doa bersama, dan saat teduh bersama adalah cara kita memperkuatkan ikatan rohani. Bila keluarga berdoa bersama, kasih dan pengampunan lebih mudah mengalir. Bila keluarga membaca firman bersama, mereka akan memahami kehendak Tuhan dan hidup dalam kesatuan. Keselamatan seisi rumah adalah janji Tuhan. Kisah Musa dan Fir'aun ini mengingatkan kita kepada janji Tuhan dalam Kisah Para Rasul 16 ayat 31. Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus, maka engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Tuhan rindu setiap keluarga hidup dalam keselamatan. Mungkin saat ini ada anggota keluarga yang masih jauh dari Tuhan. Jangan putus asa. Teruskan berdoa, teruskan menabur kasih, dan terus menjadi teladan. Tuhan yang sama yang membebaskan Israel dari Mesir juga mampu membebaskan keluarga kita dari dosa dan kegelapan. Dari Keluaran 10 ayat 8 hingga 11, kita belajar bahwa keselamatan bukan hanya untuk individu, tetapi untuk seluruh keluarga. Ibu bapa dipanggil menjadi pemimpin rohani di rumah. Musuh ingin menahan keluarga kita dari mengenal Tuhan. Kita mesti melawan dengan doa dan iman. Ibadah bersama akan mengikat keluarga dalam kasih Tuhan. Tanyakan, apakah saya sudah memimpin keluarga saya ke arah Tuhan? Adakah doa dan ibadah menjadi pusat dalam rumah saya? Adakah saya berdoa bagi anak dan pasangan saya setiap hari? Sahabat yang dikasihi Tuhan, marilah kita belajar dari Musa. Jangan berkompromi seperti yang diinginkan Fir'aun. Katakan seperti Musa, kami akan pergi semuanya. Orang tua, orang muda, anak-anak kami. Karena Tuhan rindu menyelamatkan seisi rumah kita. Marilah hari ini kita memperbaharui komitmen untuk memimpin keluarga dalam kebenaran. Agar kasih dan keselamatan Tuhan dinyatakan dalam setiap rumah tangga. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.